Бу күннэргэ Үөһээ Бүлүү улууһун бүтүн улууһу аймаабыт бөрө үөрүн Өргүөт нэһилиэгэр тэриллибит биригээдэ булчуттара кыдыйдылар. Салгыы биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. Үөһээ Бүлүү улууһугар кэлиҥҥи сылларга бөрө үөрдэрэ олус мэлэйтээтилэр. Онтон Өргүөт нэһилиэгэр ардай аһыылаахтар бөһүөлэктэн икки биэстилээх сиргэ чугаһааннар, ыксаллаах быһыы-майгы биллэриллибитэ. Былырыын түөрт эбит буоллахтарына, быйыл төрөөн-ууһаан 11 бөрө буолбуттар. Бөрөлөр таһаа бохороннорунан ветеринардар аахтаабыттарынан уота биһи булбуппутунан хэттэ аахуруллаһатар уонна 32 сылгы күн бүгүҥҥэ кыайан көстүбэккэ сылдьаллар. Эмиэ ол бөрө сиэбитинэн ааҕыллан уопсайа 39 сылгы буолар. Олохтоохтор бу сыыппараҕа кулуну аахпаттар даҕаны. Ардай аһыылаахтары сайын устата саҥа төрөөбүт кулунчугунан аһылыктаммыттар. Инньэ гынан өргүөттэр быйыл убаһа сиэбэтэхтэрин кэриэтэ. Былырыыҥҥыттан инньэ миигиттэн бэйэбиттэн икки сылгыны иһиэбиттэрэ, быйыл эмиэ бу иккини иһиэтилэр. Онтон сайыҥҥы өттүгэр уонна убаһа ылбатахпыт, былырыыҥҥыта убаһа ылбаппыт ото. Сайыҥҥы өттүгэр кулуну өлбө тута иһиэн кэбиһэллэр. Манна кэлэннэрэ манна оттуу иһирбит кэннигэр биир биэни иһиэн барбыттара бу кыһын халлаан тымныытыгар. Онтон хаамыйа ырааппыта балтараа көстөөһүнүгэр эргитилии сылдьаллар. Ол эргэ сылдьаннар сылгы бэйэтилэр. Бу курдук биригээдэ тэриллэн үс бөрөнү эрдэ бултаабыттар эбит. Онтон хаалбыт аҕа сиэмэҕэ иккис күннэригэр суоллаан Үөһээ Бүлүү уонна Бүлүү кыранысын быыһыыр Чыбыыда үрэҕин таһыгар тиийэ сырса сылдьан өлөрбүттэр. Бэҕэһээ бу бииһиккэ түбэһэннэр эмэ батыһаммыт, уһуннук ыстаммыт, биэс бураанна ыстаммыт, аҕыс бөрөнү өлөрдүбүт. Онон барыларын эстибит дии санаатыбыт онтон. Элбэх сылгыны иһиэтилэр. Уонна чэҥкир онно идэтийэн хаалбыттар, сылгыны эрэ дьарыктаналлар. Аны чааххан итиэххин иһиилэр баран иһэллэр, төннөн кэлбэттэр. Ону хайдах тэрийдин сатаан бараммыт барыларын саммыт ытыаларын улаттаатыбыт. Үөһээ Бүлүү улууһугар адьырҕа кыыл барыта уону сылгыны тарпыта биллэр. Уопсай хоромньу быһа барыллан, 900-тэн тахса тыһыынча. Онтон бу күҥҥэ дылы улуус булчуттара 15 бөрөнү бултаатылар. Александра Григорьева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ Үөһээ Бүлүү. Муниципальнай бэйэни салайыныы органнара Российскай Федерация сокуоннарын кэһиилэри уонна бэйэни салайыныы сокуонун олоххо киллэрии. Бу туһунан сиһили бүгүн Ил Түмэҥҥэ муниципалитеттар бэрэстэбиитэллээх органнарын бэрэссэдээтэллэрин сэбиэтин мунньаҕар көрдүлэр. Бу сылтан муниципалитеттар оҕо ийэтин-аҕатын туоһулуур докумуону толороллоро сокуонунан көҥүллэннэ. Бу иннинэ тустаах докумуону нотариус эрэ оҥорор этэ. Маны тэҥэ мунньахха муниципалитеттар бэрэстэбиитэллэрэ быыбарданыахтаахтарын туһунан этилиннэ. Сэбиэт кыттыылаахтара боломуочуйа боппуруоһун тула санааларын атастастылар, үгүстэр баар 38 боломуочуйа нэһилиэктэргэ хаалыахтаах диэн этиннилэр. Хас биирдии полномочия үп тээҕирэ буоллаҕына бу олох олоххо киирэр. Онон бу вопрос, конечно, сүрдээх уустуктардаах диэн этиэххэ тем более билигин бу кризис буолбут кэмигэр онтон все-таки дальше үлэлэһии барыахтаах диэн. Биһиги ылбыт бэйэбит бырааппытын үчүгдүк туһаныахтаахпыт диэханыбыт. Онон бу манна үлэ барыахтаах. Тоҕо дьиэтэ ити этэн аһарбытым курдук тыа хаһаайыстыбатын полномочията улууска буолбакка, биир бу нэһилиэктэргэ бэйэлэрин үксэ биһиги улуустарбыт тыа хаһаайыстыбатын улуустара. Онон тыа хаһаайыстыбатын улуустара нэһилиэктэрэ, онон тыа хаһаайыстыбатын нэһилиэктэрэ бэйэлэрин бу непосредственно үлэлэрэ тыа хаһаайыстыбатын дьарыктарын. Онно полномочилаах эрэ буоллахтарына уонна үптээх эрэ буоллахтарына бу олоххо киллэрэр кыахтаахтар диэн. Кырауу судноларын ыытар быраапка аттестация саҥа көрүҥнэрэ олоххо киирдилэр. Быраабылалар тохсунньу маҥнайгы күнүттэн уларыйдылар. Ол курдук бастатан туран суднолар көрүҥнэринэн мотуордаах парустаах гидроцикл диэн анал ааттар баар буоллулар. Техника ханнык ууга кытылтан төһө тэйиччи айанныан сөбө ыйыллар судно көрүҥүттэн көрөн ыытааччы теорияны уонна практиканы билиитэ ирдэнэр. Үс Арктика улууһун аһынан-үөлүнэн уонна социальнай суолталаах таһаҕаһынан хааччыйар саҥа арктическай транспорт компанията тэрилиннэ. Бу компания сүрүннээн Дьааҥы өрүс сүнньүнэн сытар улуустарга үлэлиэҕэ. Сүрүн сыала-соруга ЛОРП компания нөҥүө тиэрдиллибит таһаҕаһы оройуоннарынан тарҕатыы буолуоҕа. Саҥа арыллыбыт тэрилтэ сүүрбэччэ хараабыллаах бүгүҥҥү күҥҥэ номнуо быйылгы навигацияҕа бэлэмнэнии саҕаланна. Ол курдук өрөмүөн үлэтэ логистика маршрута быһаарыллар, кэлэр нэдиэлэҕэ Усуйаана улууһугар миэстэтигэр тиийэн үлэлиэхтэрэ. Сүрүн соруга диэн бу республикаҕа баар хараабыллары хараабылларынан туһанан Яна улууһун Яна үс улуустарыгар таһаҕас тиэйээһинэ буолар. Бу тэрилтэ Яна өрүс иһигэр үлэлиир, өрүһүнэн үөһэ таһаарарга диэн аналлаах. Бу навигациятыгар бэлэмнэнии барар барда. Абый улуугар доруобуйа харыстабылын салаата биир үйэ анараа өттүгэр 1914 сыллаахха төрүттэммитэ. Ол гынан баран, бу иннинэ даҕаны дьон доруобуйатыгар туһугар туһунан кыаллар дьоннор баар этилэр. Бұл туһунан Мария Решетникова-Алексеева саҥа кинигэтигэр сиһилии түмэн, бүгүн литературнай музейга бар дьоҥҥо билиһиннэрдилэр. Аан алгыс сүдү күүһүгэр эмчит киһи билиитин-көрүүтүн кыһамньытын эптэххэ, хайдахтаах да ыарыы намырыйар, оһор, үтүөрэр буоллаҕа. Абый улууһун эмчиттэрэ ситинник үтүө-гэһи науканы кытта ситимнээн, төһөлөөх киһи үрүҥ тыынын өлөрдөөбүтүн Элгэс эмчиттэрэ Абый аанньалара диэн кинигэ сиһилии кэпсиир. Бэйэтэ медик идэлээх уонна ураты айар куттаах автор Мария Решетникова-Алексеева медицина историятын чинчийиигэ бу төрдүс кинигэтэ. Наһаа сөхтүм. Бу Элгэс улууһа наһаа дириҥ баай историялаах эбит диэн. Уонна Абый улууһун медицинатын историята Саха сирин историятын сайдыытын кытта тэбис-тэҥҥэ хардыылыыр. Медицина биир урутаан сайдыбыт түөлбэтэ эбит. Кинигэ история сорҕото, билиҥҥинэн Абый, уруккунан Элгэс улууһугар өссө 19 үйэ саҕаланыытыгар эмтиир-томтуур үлэ олуга охсуллар. Онтон бастакы фельдшерскэй пуун 1914 сыллаах арыллан, биир үйэ устата хас да көлүөнэ эмчит хотугу сир буурҕатын, силлиэтин аахсыбакка үлэлээн-хамсаан кэллэ. Эппиэтинэстээх буолуохха наада уонна биллэн турар дьон туһугар ис дууһаҕыттан ыалдьыаххын наада. Элгэс кэмин кэпсээнэ эмтиир эйгэ биһигэ эм ситимин сэһэнэ. Ити курдук кинигэ саас-сааһынан аттарыллан биэс араас түһүмэхтэн турар. Ол иһигэр учаастактааҕы балыыһалар итиэннэ айылҕаттан айдарыылаах норуот эмчиттэрин бастыҥ үтүө быраастар туһунан суруллар. Билигин ити кинигэ тахсыбытын мин эмиэ наһаа сөбүлүүбүн. Все-таки уруккута суох, инникибит суох. Абый улууһугар медицинаны сайыннарыыга билигин араас өрүттээх үлэ барар. Сутуруоха, Майыр нэһилиэктэригэр саҥа учаастактааҕы балыыһа тутуллуоҕа, онтон улуус киинигэр 32 куойкалаах стационарнай балыыһа арыллара торумнанар. Объекпыт тутуллуута бу 2017 сылтан киириэхтээх бу доруобуйа харыстабылын хайдыытын целевой программаҕа киллэриэхпит диэн биһиэхэ эрэннэрдилэр. Онон ыраах хоту улууһугар медицина имин диэки хардыылыыр Дьэ онно бу сурукка тиһиллибит үтүө холобур буолар. Онтон кинигэ автора Мария Решетникова-Алексеева поэзия киэн хонуутугар өссө биир хоһооннон хомуурунньугун кэрэ сибэккитэ тыллыаҕа. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн аатырбыт Элгээйитээҕи айылҕа музейын төрүттээбит РСФСР үтүөлээх учуутала, СССР үөрэҕириитин туйгуна Борис Николаевич Андреев төрөөбүтэ 100 сылын туолла. Улахан учуутал олоҕун сүрүн ис хоһоонунан буолбут үлэтин уонна музей бүгүҥҥүтүн туһунан Ольга Захарова кэпсиир. Биология учуутала идэлээх Борис Николаевич Андреев ханна да үлэлээбитин иһин оскуолаҕа аан бастатан тыыннаах муннуктары, пришкольнай участоктары, куруһуоктары тэрийэрэ, үөрэнээччилэри экскурсияларга, походтарга илдьэ сылдьан ийэ айылҕаны чугастык билиһиннэрэрэ. Оскуола кыра тыыннаах муннугар тирэҕирэн уонна тус бэйэтэ мунньубут, оҥорбут 400 көтөрдөр чуучулаларыттан саҕалаан аан дойду кэрэтин кэккэлэппит, Саха сиригэр эрэ буолбакка, Сибииргэ уонна Дальнай Востокка соҕотох Элгээйитээҕи айылҕа музейын тэрийбитэ. Музей фондатын хаҥатаары үөрэнээччилэрин, үлэһиттэрин кытта аан дойду, Россия элбэх регионнарыгар сылдьан соҕурууҥҥу кыыллар тириилэрин атастаһара. Өр сыллаах кэтээн көрүүлэрин түмүгэр биэс научнай хабааннаах кинигэлэри суруйбута, ол эрээри, хомойуох иһин, ханнык да учуонай степени ылбатаҕа. Бүгүн бу музей региональнай экологическай киин быһыытынан салгыы сайдар. Зональнай ландшафтнай көрүҥүнэн оҥоһуллубут 17 саалаҕа 5 тыһыынчаттан тахса экспонаттар тураллар. Борис Андреев уҥа илиитэ, дьахталлартан бастакы таксидермист идэлээх Марфа Кононовна Иванова кинилиин үлэлээбит кэмнэрин олоҕун саамай үтүө сылларынан ааҕар. Ленинград таксидермиһа Сославскай кинигэтиттэн хахалы хуруйан хуругунан тириини хайдах оборуубаткалыыр туһунан хахалы хуруйан биэрбитэ. Ону үтүктэммин онон үлэлээбитим. Сунтаарга кэлбит ыалдьыт бу музейы аттынан ааспат. Кинилэр харахтарын далыгар барыта кэрэ, үчүгэй, сиппит-хоппут буоллаҕына, тэрилтэ ис-иһигэр киирдэххэ, кэккэ проблемалардаах. Эбии үөрэх тэрилтэтэ буоларбыт быһыытынан, биһиэхэ музейнай өттүбүтүгэр музейный хранитель диэн штабпыт суох, таксидермист диэн биир үлэһиттээхпит. Только биир таксидермистка эмиэ ыарахан старший лаборант диэммит эмиэ сокращение барбыта, ол ставкабыт суох. Бу экспонат атыылаһарга, экспедицияҕа барарга эбии харчы биһиэхэ көрүллүбэт. Бу охтон баранар мастаах, уолан бүтэр уулаах орто туруу бараан дойдуга олох, ийэ айылҕа баарын тухары улахан учуутал, үтүөкэн киһи, Оҕо аймах истиҥ доҕоро Борис Николаевич Андреев аата ааттана, ахтылла туруоҕа. Ольга Захарова, Михаил Сивцев, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар улууһа. Красноярскайтан ол 26 Golden Grand Prix норуоттар ыккардыларынааҕы Иван Ярыгин турнирыттан 57 киилэ Виктор Лебедев кыһыл көмүс Ньургун Скрябин боруонса уонна 61 киилэ Егор Пономарев эмиэ пьедестал үһүс үктэлигэр таҕыста. Бүгүн спортсменнар уонна тренердары кытта көрсүһүү пресс-конференция ыытылынна. Федерация аатыттан чемпиоҥҥа 105, призердарга 75 тыһыынча харчынан бириэмийэ туттарылынна. Юригин турнирыгар 94 сыллаахха түөрт саха миэстэлэспит буоллаҕына, ол кэннэ биирдии килии призерданар этибит. Онтон бу сырыыга үс саха мэтээл кэттэ. 61 киилэҕэ Егор Пономарев финалга тахсыахтаах этим диэн этэр. Тустар күнүгэр температураланан кыттыбат үһү диэн сурах барыбытын да долгута сылдьыбыта. Кулгаахпар воспаление баран температураларын хаппытым. Ыйаһын түһэрэн масловайдааҕа. Таһасыр да баҕар тустум уоҕа диэбитим. Таһасыр да турбутум үчүгэй курдук этэ. Оттон Бастыы группут көрүөм диэбит. Быстаалбатахпына тустуом диэбит. Бастыы группар үчүгэй тустуутум ол иһин. Егор чугаһынан күрэхтэһиигэ кыттыан Белоруссияҕа буолуо диэн этэр. Олимпийскай сылга 65 киилэҕэ таһаарарга үлэ барыаҕа. Өссө биир боруонса мэтээл хаһаайына Ньургун Скрябин бу турнирга аҕыс киилэни түһэрдэ. Ол эрэн 61-гэ тустубут буоламмын күүс-уох баара, бүтэһик күн дьарыктамматах буоламмын чөлбөр сөптөөхтүк киирбитим диэн кэпсиир. Юматаны кайбыттан основном үөрэбин. Хаамин Нормальная схватка буолла дии. Батырдын иһин настройкам үчүгэй этэ. Кыайабын диэҥҥэ киирбитим киниэхэ. Эрдэттэн настройкаланан. Эти олимпийскай призер миэхэ хааллыбыра кыайан бараммын стимул биэрдэ диэһин. Онтон Саха сирин эрэлэ лидера Виктор Лебедев Ерыгин көбүөрүттэн хайаан да кыайыылаах кэлиэ диэн бары да итэҕэйэр эрэнэр этибит. Билигин сүрүн сыал-сорук Олимпиада диэн эттэ. У меня всегда надежда есть, что я поеду на Олимпиаду. Ну, до Олимпийских игр уже мало осталось, буквально две России. С весом уже я определяюсь, конечно, конкретно 57 буду бороться. Старший тренер Владимир Кириллин Ерыгин турнирын Россия чемпионатын иннинэ генеральнай репетиция быһыытынан бэлиэтээтэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ тугу бэлэмнэн кэлбиттэрин, өссө ханнык соперниктар кимнээх баар буолуохтарын олор көрдүбүт. Сүрүн сыалбыт задачабыт ол. Хас биирдии личный тренер, спортсмен бэйэтигэр сыл задача туруорарыгар кыах биэрдибит. Сахалар өссө биир ситиһиибитинэн Иван Ярыгин турнирын курдук улахан суолталаах түһүлгэ судьуйаларын салайыыны Семен Чердоновка итэҕэйбиттэрэ буолла. Эдэр саастаах судьуйаларта бу маннык оҥорбуттара түмбээбэр үөрүүлээх. Конечно, именно долгуйуулар да бааллар этэ. Атыр Султана уонна Богомоев тустуута олус ыарахан тустуу тиэрдэттэн эппиттэрэ бу тустууну олох болҕомтолоохтук көрүн диэн. Бу Весар Сатиев кэлэн бэйэтин претензиятын эппитин оттон быһаарбыппыт. Күрэхтэһииттэн кэлэн мин бырастыы гынабын диэн оттон бу судейство өссө төгүл чистай үчүгэй буоларыгар кини эмиэ бэйэтин тылын эмиэ эппитэ. Олимпиадаҕа дойдуттан үстүү судьуйа көҥүллэнэр эбит. Семен Чердонов курдук маҥнайгы категориялаах судьуйа 18 киһи ааҕыллар. Онон манна эмиэ туспа конкуренция. Түөрт бөҕөспүт бу призердары тэҥэ Виктор Рассадин олунньу аҕыс күнүттэн Новогорскайга дьарык бастакы этабыгар барыахтара. Мантан салгыы сүрүн болҕомто Россия чемпионатыгар ууруллар. Нюргана Егорова, Иван Семенов, Радомир Томскай, Саха телевидениета, Красноярскай, Чекускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.